Guigan Casa Shear agus an son na Caidisteach agus nó sa McCallisky ágáid agus well níor bhéh seach an échra gan scór san na chaim siú Tir Gramú ó Colm Kavanagh Seachúin in ish Kerrigan in a haunta shoot ó Nemo Rangers Paul Kerrigan fós amach leis a sé duna bheith seachar báide a deisig ar báide leis an gittóg Farrach aim siú agus nó san McCallisky bhí ann McCurry a casa McCurry leis an éireach agus á puinte eile glóite Fighting McCurry O'Sullivan stuck again Dro Hayes and son the Dro Hurley agus tinta go dasig Hurley a sé duna bheith seachar báide rís ha Morgan ó sa chóir amach again níos dúnta sí sa spás a Hurley sásta 3 pointe gáilte neu well an nad Ken Grúirs Colm Kavanagh a gáil san Kyle Coney ní thuair sé feit scór Kyle Coney a le héad éireacht a le héad agus an chéadú dúna rís Hurley i gceistin sa dar lesa a Casa Shear agus é sin Cork Shear again I Dro O'Rourke a duna bheith seachar báide O'Rourke fós amach leis O'Rourke the whole fáil fad ó Niall Morgan agus go háirthe mar fuaidir an puinte níos luithe ó nimmar ach péisce le deire Carnasio agus Kyle Coney dead fnachten sa fegal é a fech Ceart sin Ronald Neal tá tar éis tappa seach an dul Andrew O'Sullivan leis dig a Dro Colm O'Neill duna bheith seachar báide Colm O'Neill well ní chuireann sé na deisna san a mú Colm O'Neill stigig le hama hen fightige Kint agus cadéach críoch an san nuair mar dúirtún ní chuirne sin na deisina sin Andrew O'Sullivan is seach pas des dúrachas Cór O'Neill agus hochraigh sé héin Michael Shields a sé treistin go má agus Penrose na haunta Shields leis an bhróig lasmud an bhróig das a sin scór inspiráidechar as na chuirte Dro Penrose a Dro Sean Kavanagh Schlascéim béidir sin é a Sean Kavanagh céiméad bliain gúil sé sin íanamh céiméad úr gúil sé feice gúin